szli do nieba, byście mieli co potrzeba, a po śmierci szli do nieba, a za łotnem sosna rośnie, a na sośnie złoto rośnie. Złoto było, złoto będzie, bojmy dali po kolędzie. Złoto było, złoto będzie, bojmy dali po kolędzie. Kochani, jeszcze raz bardzo gorąco dziękujemy za wspólne kolędowanie na Jasnej Górze u Matki Bożej razem z Telewizją Polsat. Wszystkimi widzami, kochani, wszystkim życzymy wesołych świąt, radosnych świąt. Dziękujemy za zaproszenie. Paulino, pozdrawiamy wszystkich bardzo gorąco, moi drodzy. Dzisiaj tutaj dla was na Jasnej Górze grała i śpiewała Golec Orkiestra w składzie. Uwaga! Jarosław Zawada, skrzypce pierwszy pryl. Andrzej Juri Mawiurek, basy góralskie. Zbigniew Michałek Baja, skrzypce, dudy, fujarki, fujary, gajdy. Edytka Golec, altówka, skrzypce i śpiew. Kochani, wyjątkowy, niepowtarzalny chór Gospel Rain z Lublina pod batutą Grzegorza Głucha. Wielkie brawa. O anielskich głosach! Moi drodzy, gościnni z nami tutaj, Paweł przedstawia teraz prawą stronę. Agatka Szymczewska, pierwsze skrzypce Rzeczpospolitej Polskiej. Wielkie brawa. Sekcja dęta w składzie profesor Zdzisław Stolarczyk, mój pierwszy nauczyciel, najważniejszy. Wielkie brawa. Drugi puzon, syn Zdzisława, Tomasz Stolarczyk, aranżer wybitny, kompozytor wielu pięknych rzeczy. Pierwsza trąba, Jakub Puch, Trąba, fligehorn i piccolo. Daniel Orlikowski, trąba, fligehorn i trąbka piccolo. Instrumenty klawiszowe, akordeon guzikowy, fortepian, Piotrek Kalicki. Moi drodzy, gitara basowa, Robert Szewczuga. Najmłodszy w naszej drużynie Grzesiek Tapołka na gitarach. Najgłośniejszy w naszym składzie to Mirosław Hady, perkusja. Na organach jasnogórskich Marcin Lauser i nasi trąbiciarze z przodu i z tyłu. Moi drodzy, Paweł Golec, puzon, śpiew. Po mojej lewej stronie dzisiaj grał nie na jednej, nie na dwóch, nie na trzech, ale na 4 trąbach i śpiewał i prowadził. I grał pięknie na rogu pasterskim mój brat, bliźniak Łukasz Golec. Dziękuję. I najmłodsi nasi uczestnicy podopieczni Fundacji Braci Golec, helikopki, skrzypce i basy góralskie. Moi drodzy, jeszcze raz wesołych świąt życzy cała Golec Orkiestra. Tak to Bozer Day na ten nowy rok. Hej! Dziękujemy gorąco, kłaniamy się bardzo, bardzo serdecznie.